Oria githurano kirakuhiriria noguo gukugia na ciama njeru na ngwataniro cia ciama ateti makigeria kurora mwena uria ukamaingiria iturwa-ini itiganite. Ngayukano iria iri gicigo-ini kia Mount Kenya ni gatagati ka aria merugamitie na ciama kiumbe na aria marenda gicigo giki kiingire ngwataniro-ini ya kiama kimwe. Githomo kinene aria marugamitie na ciama kiumbe mathomete ni ngwataniro ya Jubilee iria yaninire ciama iria ciari kuo cia ũteti, na riu Jubilee ndiri na hinya na uge toria yari naguo na ciama iria ciari rungu rwayo ni ciathirire. Senator wa tene wa Embu Lenny Kivuti ni arugoritie kiama kia Rebuild and Restore ona gutuika augete kiama giake ni gia gicigo kia irathiro ria kirima. The bus we are forming is of only one region, Mount Kenya East, and we are going to make it a national bus. Itakuwa kila mahali Kenya. Kivuti ni umwe wa ateti aria mareganite na riendekithiria guthondeka kiama kimwe kia Mount Kenya. So in that case, there will be no question of a one-man party. It will not be one man. Governor wa tene wa Kiambu William Kafugo na kinieriga kwandikithia kiama giake kiria areta tujibebe wa Kenya kiria augite nikio akahuranira nakio giturwa gia president githurano-ini kinene twerekeire. Kibarua kiria kinene ciama ici njeru iri nakio ni kwiyendia na njira igutuma andu aingi mahuranire iturwa itiganite na ciama ici na mahotane niguo igakorwo na uge bunge-ini nene ya Senate na nginya bunge-ini cia county. Iguru ria uguo oria kiama kiri kinene noguo kiri na uhotekeku wa kugairwo mbeca ni thirikari. Ile tumeona Jubilee ningetekera riki mayanga sorry, siwezi kukubali ile zile tumeonyesha Jubilee halafu unatuambia tuanze kuvuja chama. Hapana, we are going to deal with the people on the basis that you appreciate and recognize, respect our right to have our parties. Governor wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi uria wathurirwo na tigiti wa mundu kiumbe ni anjĩrĩirie kuhwo ni kiama gia PNU, kiama kiria anyitirĩire mwaka-ini wa 2007. Ni tondu ungirora thiini wa ciama cia bururi, PNU ni weroneka ina meciria ma gucokaniriria ciama na gucokaniriria bururi, na nokyo hihi gitagwo Party of National Unity to ni gucokaniriria andu makorwo mari hamwe. Imwe cia ciama iria ingi iri gicigo-ini kia Mount Kenya ni kiama gia TSP kia Mwangi Kĩũnjũrĩ, chama cha kazi kia Moses Kuria na Kenya kia Martha Karua na The New Democrats gia Thuo Mathenge gatagati ga ciama ingi. Mashindano ma siasa titho uria andu maugaga ati my enemy udiri kindu ta kiu ni gucindana muracindana kura no horo ucio wagirire guthirira hau timu gagikiraga ati ni bara muyanire machembe na thibu. My clarion call is twendane muno, isn't it? Yeah. Which means tupendane zaidi, which means in English we should love each other. If you love each other, there's no space for hate speech. Ciama cia tene cia DP na KANU ona cironekana iri thabari-ini ya gucieruhiria wathi niguo ikorwo na mirimirumu gitaro-ini gia gatagati. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Mũriũki wa Mũcoki.